Dai, dai, noi, eh. Sì. Forza, bimbo! Via lui, destra. È invaso, secondo l'arbitro, io non l'ho visto. 2. Non l'ho visto, sto guardando la partita, non lo so, non lo so. Sarà quella. Vediamo mo. Ora me par na segnalata. Non sta funzionando, Giacomo.